All right, konnichiwa. It has been way too long since I've connected with everyone in Japan, so thank you for being here this evening. 日本の皆さんと最後に会ってあまりにも長い時間が過ぎましたが、今日はお越しいただいてありがとうございます。And thank you for your interest in the upcoming workshops. そして、今後のワークショップへの、皆さんの、ご興味にも感謝します。I know that there are tremendous changes unfolding in the world, many of them instigated by COVID. 今、世界で途方もない、変化が起きてますね。その多くは、コロナによって起きていますが。And I know that there are people who maybe have never experienced me as a teacher, but more importantly, you may not have experienced Luma, the consciousness eye channel, as a teacher as well. そして私という先生に初めて会った方や、特にルマに初めて会う方も、今回大勢いらっしゃると思います。So I would like to bring Luma in now because she is the one who is the primary spokesperson for the classes. I teach a little bit of it here and there as well. And but I think it's important that she talk to each of you and that you connect to her resonance as a being and as a teacher, and so that she can give kind of an overview not only of these classes, but also what is currently unfolding in our world. なのでですね、早速、これからルマを呼びますね。というのは、今回ルマが主に喋ることになりますから、時折私も、話をしますが、ルマが一人一人の皆さんにつながって、先生としてつながって、またその波動を感じていただくことも大事ですね。これからルマは今起きていることの全体像、やですね、この、今後、来月から行われるクラスの、概要について話をします。So I will go ahead and start to go into trance. It takes me a little while. There'll be some deep breathing, but eventually Luma will be here to extend her gratitude and to say hello. では早速トランス状態に入っていきますね。少し時間かかりますが、深呼吸を続けながら、トランスに入って、ルーマが来たらルーマの方からご挨拶申し上げます。All right, then. This is Luma. Let us extend our greetings to each of you today. 皆さん、こんにちは。ルーマです。今日は皆さん一人一人にご挨拶申し上げます。And like Annie, it is a joy for us to connect once again with those of Japan. アニーもそうですが、私たちも日本の皆様とつながることができて、本当に嬉しいです。Let's begin by talking about a bit of the current situation that has unfolded in your world. ではまずですね、皆さんの世界の状況についてお話したいと思います。Because it will aid in providing context, perhaps, for some of the chaos, disruption, and emotional flow in your personal realities. そうすれば、あなた個人の現実の中のいろんなカオスや動揺や感情的な状況についてわかると思います。One of the ideas that is not completely understood about COVID is that when it entered into your world, it went like a boulder deep and wide, not only through the consciousness, subconscious, but also deep into the unconscious of humanity.
コロナについてまだ知られてないことが一つあります。それはコロナが皆さんの世界に現れたとき、それは皆さんの意識、潜在意識だけではなく、無意識の深いところへと入っていった、浸透していったということです。And its disruption to the consciousness of the people of Earth rippled far and wide, but also very deep in the unconscious. そうすると地球人の意識は非常に乱れましたが、その動揺した乱れた状態は幅広く広がっていっただけではなく、意識の奥深くへも到達したんです。And you are currently living the impact of those ripples deep and wide. そして皆さんはその深く入ったその影響力のさざ波の中に今います。So what happened as it dropped in and went deeper and deeper into the unconscious is that fragments of your unconscious broke off. そしてこのコロナウイルスのことが皆さんの無意識の中に深く深く入っていくと、皆さんの意識の無意識の一部が取れて壊れて切り離されていきました。Fragments of hurt and pain and loneliness and especially fear as well. 例えば傷ついた気持ちや痛みや孤独感、特に恐怖の断片が出てきたんですね。But it was not just your own fear and pain and hurt and loneliness. でもそれはあなた自身の恐怖や苦痛や孤独だけではなく、It was also some that you inherited in your DNA through your personal ancestry. 皆さんがご先祖からもらった DNA の中のそれも、DNA の中のいろんな恐怖や痛みも出てきたということです。Fragments of the hurt and pain and loneliness coming from your parents, coming from your grandparents, coming as well, even from your great grandparents. 例えば皆さんの親や祖父母や曽祖父母、その段階、そのレベルから来た痛みや苦痛、そして孤独感があります。All of this emerging then into the consciousness of you and into the consciousness of everyone on planet Earth. そうしたものがあなたの、そして地球人すべての意識の中へと浮上してきたんです。And some of these energies currently in the world that you would consider more constrictive emotion, right now, many of them are actually free floating pain, free floating fear. And it's very difficult to identify that which is personally yours versus that which may be coming from the mass consciousness. なので、今の世界に蔓延しているエネルギー、そこにはいろんな、感情がありますね。例えば痛みや恐怖、こうしたものが本当にその辺に浮遊している状態で、それが自分のものなのか、あるいは集合意識の痛みや恐怖なのか、なかなか見分けがつきません。But it is not important for you to identify the source of the pain or the hurt or the constrictive emotion. しかしですね、そういった苦痛や制約的な感情が、窮屈な感情がどこから来ているか突き止める必要もありません。You need to accept the inevitable that you are here to process and heal it and move beyond it. それよりもあなたはそういった感情をプロセスして癒してそれを乗り越えるっていうその不可避な状況をまず受け入れてください。Because these layers of densified energy cannot move into some of those new world energies. というのはこういった重いエネルギーの層は新しい世界のエネルギーへと移行することはできないんです。So it is the perfect storm, so to speak, for tremendous chaos as well as tremendous change. なのでつまり向こう新しい世界に持っていけないということですね。だからこそ今は途方もないカオスと変化がこの世界に起きています。And so it was important that some of this deep-seated fear and pain was awakened in humanity. ですからこの深いレベルの恐怖とそして痛みが人類の中で目覚めることはある意味不可避の避けられないことでした。So you are in the uncharted of chaos, the uncharted of here and now. なので皆さんは今未知のカオスの中にいます。
今まで体験したことのないような今ここの中にいます。which allows for the opportunity to create more and more conscious change with responsibility. だからこそ、今こそ責任を持って意識的に変化を起こしていくときです。You are, and this is related to the fourth module of the Lemurian schools. これはレムリアのクリスタルシティのスクールのモジュール4の内容と関係していることですが、which is all about the new paradigm unfolding out of which a new world precipitates. モジュール4は新しいパラダイムの話ですね。そこから新しい世界が出現するという。Because through this, as each of you know, you are going through a metamorphosis as a human being. それを通して皆さんは人類全体として変容を、メタモルフォーゼを起こしていくからです。A metamorphosis leading you towards an integrative path, healing, polarity, and being able to move beyond paradox in your world. それによって統合が起きますね。つまり二極性が癒され、そしてパラドックスを超えていくという、そういった変異がメタモルフォーゼが起きます。And to add your vision and your imagination and your choices to this unfolding paradigm. そして今出現している新しいパラダイムにあなたのビジョンとイマジネーションと選択を入れていく時となります。As you know, your world is moving from an age of information into an age of consciousness, where consciousness is what is valued. ご存知のように皆さんの世界は情報の時代から意識の時代へと、つまり意識が尊重される時代へと移行しつつあります。But there is always a polarity to anything that happens in your world, yes? And so with this dropping of COVID into the planetary system of which you are a part. しかし、この世の中には二極的なものですから、何事にも二極性があります。そして今、コロナが皆さんの地球のシステムの奥深くへと入っていきました。What it also awakened in those deep ripples within the unconscious was it awakened a virgin magic. しかし、それによってですね、皆さんの無意識の深いレベルでその波紋が到達したときに、今まで使われたことないような初めての魔法も生まれたんです。And we use the term a virgin magic because it is a magic that you have not used before in your realities. これは処女のいわゆる処女的な魔法と呼びましたが、なぜかといったら皆さんが今まで使ったことないような本当に初めての未知のマジック、魔法だからです。And this pounding that happened from COVID also pounded Mother Earth. またコロナによって皆さんの意識が打ちつけられましたが、その波紋は皆さんの地球にも響き渡りました。For she is also going through an evolutionary process. なぜなら地球もある進化のプロセスの中にいるからです。And this virgin magic awakened in her as well. そしてすると地球の中にもこのまだ見たことのない未知な魔法が生まれました。So as you can see, there's tremendous chaos. You are in the uncharted of change, and yet these are particulars that needed to unfold to create an energy that would push you forward into the future. お分かりのように今途方もないカオスとそして先の見えない変化の時代でありますね。でもこれも全部必要なことだったんです。皆さんが未来へと行くために、皆さんを後押しするエネルギーとなっています。And so we just wanted to give that kind of brief overview because of what has happened when we teach the fourth module of the Crystal City Schools about the new world. それは今起きていることの簡単な概要ですね。というのは、この後、今後ですね、クリスタルシティスクールのモジュール4を新しい世界のについてのモジュールを教えることになります。
not only will we outline the particular energies of that new paradigm, この時私たちは新しいパラダイムのエネルギーについてその詳細をお伝えします。but we're going to change some of the meditations that we currently listed in your on your website, SJ. Yes. しかし、今ですね、シンクロニシージャパンのウェブサイトに載せてある、やる予定だった誘導瞑想の内容も変えていきます。We're going to expand upon a couple of them to incorporate profound healings of the polarity that is so extreme in the world right now. つまり、瞑想の内容を少し膨らませて、そして二極性を癒すというヒーリング効果も加えていきますね。今、世界中がそれを必要としてますから。And we will probably be calling on some of the Orion healers, yes, who have healed polarity within their culture, who are choosing at this time to be of service to humanity in your own transformation. そして、オリオンのヒーラーたちも呼ぶ予定ですね。彼らはすでに二極性を癒したオリオンの存在たちで、今回皆さんの意向を助けるためにここで奉仕をすることを選んでいます。But in the Lemurian Crystal City schools, as you understand them to be, 皆さんのご存知のレムリアのクリスタルシティスクールというのは、they were the first schools that were set up in Lemuria, where humanity, in a sense, began its sacred journey. それは何でしょう。これはレムリアで設立された最初のスクールですね。人類が生まれたばかりの時に設立された学校。But Lemuria was that place where the Syrians, who created a vision for a new world that you are in the process of unfolding. そして、レムリア時代にシリウス人は来てたんですね。彼らは今出現している新しい世界のビジョンを当時思い描きました。They spent a very long time in Lemuria creating these crystal city schools so that they could aid in the evolutionary process of humanity towards the dream that they had as a mass consciousness themselves for humanity. シリウス人は人類のためにある夢を描いていたんですね。そして、それを助けるためにも、彼らは長いことレムリアでクリスタルシティスクールを作って学校で教えました。And just briefly, it's important to understand that not everyone went to the Lemurian crystal schools of healing. 簡単に言いますが、すべての人が当時レムリアでこのクリスタルシティの学校に通ったわけじゃありません。They were in the mountains, high in the mountains of the interior of Lemuria. こうしたスクールっていうのはレムリアの内陸部の山の上にあったんです。And when this project first began, there were many Syrian beings who made the choice to incarnate into Lemuria, forgetting who they were, so that they could become a part of the unfolding experiment. そして当時ですね、たくさんのレムリアが地球人に生まれることを選びました。こうすることでですね、自分がシリウス人だということを忘れて、地球の実験に参加することにしたんです。And each of you listening made that choice. そしてこれを聞いている皆さんの一人一人が実はその選択をしたんです。And so because of that, it's important to understand that you contain a tiny bit of Syrian DNA. だからこれを聞いている皆さん一人一人がほんの少量で少しですがシリウスの DNA が中に入っています。That does not make you an ET. だからといってあなたは宇宙人ってわけじゃありません。It doesn't make you special. だからといって特別なわけじゃありません。It merely makes you unique. ただあなたはユニークな独自の存在だということです。But it has been so much of what has driven you to pursue a unfolding spiritual journey. そしてだからこそ、ここに皆さん一人一人がずっとスピリチュアルな探求を続けてきたんです。And if you are here listening to this, you were one of those children or adolescents or young adults
who, in a sense, metaphorically, heard the call to go to the Lemurian Crystal City schools. またこれを聞いているあなたは、当時ですね、レムリアのクリスタルシティスクールに行けと呼ばれた人々ですね、子供や青年だった頃、思春期の頃にスクールに呼ばれた当時の人の一人です。And the only way to get there after you said goodbye to your families and made the journey to the interior of Lemuria was to teleport yourself there. そしてまずは、その時あなたは家族に別れを告げ、レムリアの内陸部に行った後は、テレポーテーションでしか山の上の学校に行くことはできません。And you might have spent days, weeks, sometimes even months attempting to do that. なので山の下で何日も何週間も、時には何ヶ月もテレポーテーションしようと待ってます。But if you made it there, you were greeted by teachers. そしてようやくそこに到着したら、そこにいる先生たちが迎え入れてくれます。They knew if you made it there, if you arrived, you were supposed to be a part of the Lemurian Crystal City schools. 学校に到着できたということは、レムリアのクリスタルシティのスクールの一員で、あるべき人だと分かってもらえるんです。And so, as a Syrian being who forgot who you were, you participated in the various opportunities, such as to learn how to be a dreamer, to be a dreamer companion, to crystal keeper, healer, all kinds of various schools were a part of this conglomerate called the Crystal City Schools. あなたはシリウス人であることを忘れて人間として生まれ変わり、そしてレムリアでこのクリスタルシティスクールに参加することにしたんですね。ドリーマーになってもいいし、ドリーマーのコンパニオン、伴侶になってもいいし、クリスタルの番人になってもいいし、ヒーラーになってもいいわけです。And as you know, the outline of Lemuria was, as a paradigm, it was very much in the feminine, it was very much matriarchal. レムリアは母系社会ですね。非常に女性的なパラダイム、枠組みの中にありました。Spirituality was a way of life there. You were encouraged to, and you were supported by your relationships with your unseen friends. レムリアではスピリチュアルな生き方が当たり前で、そしていつも見えない友人たちにサポートされていました。So in this module, you will explore the Crystal City schools. You will develop, reunite with your Lemurian dreamer. You will heal within the Syrian temples there. It will be for all of you, in your way, a trip down memory lane. なので、レムリアの方のモジュールでは、皆さんにはクリスタルシティスクールを探求してもらって、レムリアのドリーマーと再び会って、そしてまた、シリウスの神殿でヒーリングも受けますね。すべては、いわゆる思い出街道を歩くという体験をしてもらいます。But you see, the foundation of this is already within you. しかし、その土台はすでにあなたの中にあります。But now it's more of a claiming and remembering. しかし、モジュールに出ることでそれを思い出して、自分のものにするということですね。Because that Lemurian state of mind is so much what the future world is returning to. Not Lemuria, but to the Lemurian state of mind, which is very different. なぜなら、これからの未来は、人々はレムリア的な心の状態になるからですね。レムリアに戻るわけじゃないですよ。ただ、レムリア的な心の在り方に戻っていくということです。But with the fourth module of the New World, そしてモジュール4は新しい世界に関するモジュールです。one of the other primary ideas that is important is to understand that your observing and measuring devices that you utilize to experience your world, to register your world, those observing and measuring devices need to change. そしてそこで大事な考え方が一つあります。それはこれまでの世界を見るための測定器、つまりいろんなフィルターなどですね。それを今後変える必要があるということです。The lens through which you experience reality has got to change. あなたが現実を体験するためのレンズ、あるいはフィルターを今後変える必要がある。And it is much more now about the function of reality versus
the form of reality. これからは現実を見るときは、形よりも本質を見ることが大事です。Because it's related to this idea that a founder said through Annie in a workshop, and we love it. All right, so we're going to repeat it. なぜなら、ファウンダーという存在がアニーにワークショップで伝えた言葉ですが、which was, you are not here to create the integrity of the paradigm they have laid out as a foundation. 彼女はこう言われました。あなたは彼らが作り出したこの土台となるパラダイムをそれを全部作り直すために来ているわけじゃない。But you are here to learn, you are the architects of a new reality. そうじゃなくてですね、あなた自身が新しい現実の設計士なんだ。And as the architects of a new world, your building blocks are the building blocks of the expansive emotions. そして新世界の設計として何を土台にこの世界を作っていくのか、拡大した伸びとみと広がっていく感情に基づいて新しい世界を作りなさいと。Creating a new world through the building blocks of love, understanding, compassion, creativity, and so on. 例えば愛や理解力や思いやりやクリエイティビティ、そういったものを土台として、礎として新世界を作っていきなさい。Those are the building blocks that you are here to utilize as the architects of a new world. 新しい世界の設計士として作り出す建築家としてあなたはそういったものを土台に礎として新世界を作っていくべきだ。Because form will emerge that is beyond your imagination when you begin to do so. そういったものに基づいて世界を作るとあなたの想像を超えた形が出現するだろう。So there are so many threads that we want to talk about in this new workshop, New World Workshop, yes, but we think we need to stop there because we have only an hour with you. この新世界のワークショップについてはまだまだ話したいことがいっぱいありますが、1時間しかないので、この話はここまでにしておきます。So, Ruri-san, do you have some questions here? じゃあ質問があれば、ルリさんお願いします。はい、では、短めに読みますね。私は自分のスターファミリーの一つがアークトゥルスだと思っているのですが、先月私の前に現れてくださいと念じていたら、現れました。ただそれが自分の錯覚か本物かどうしたら確信が持てるようになるでしょうか。So there's one long question, so I will make it short. All right. I always used to think that Arcturus was one of my star families. But then, how can I know if this intuition or my feeling is true or not? How can I be sure? Oh, well, we would say absolutely trust it because Arcturus is one of those, has always kind of been a parallel to the evolution of those of planet Earth. And you also came through the vortex of Arcturus when you incarnated. When you birth, that is your last taste of unconditional love. So you have a relationship with Arcturus, absolutely so. まずはアークトゥルスとつながっているという感覚はもう完全に信じて大丈夫です。っていうのは、アークトゥルスはずっと地球と並行で地球と一緒に地球の進化を助けてきました。また皆さん、すべての人類が生まれたときに、まずアークトゥルスのボルテックスを通ってやってくるんですね。つまりアークトゥルスこそがあなたが生まれる前に最後に味わった無条件の愛の領域です。In your discovery of more and more of your multidimensionality as you integrate and move even deeper into fourth density, で皆さんが自分の多次元的な部分をもっと統合して、そして、それとつながって、第四密度にもっと深く入っていくと、you will begin to understand that you are actually have spiritual family connections to a multitude of future selves, to a multitude of other planetary civilizations. そうするときっと発見するでしょうね。あなたが無数のいろんな他の惑星の人々とか無数の他の人生とつながっているということがわかると思います。But what's most important to remember now is that DNA initial seed that
when you incarnated from Sirius into this evolution of consciousness on planet Earth, choosing to have this experience at the soul level, that DNA of Sirius, which is imperceptible to your scientists. しかし、シリウスの DNA も入っていることを忘れないでくださいね。皆さんはまずシリウス人として、その後地球に生まれ変わって進化することにしました。そしてですね、これは魂レベルで選んだことです。もちろん、科学的にはわからないレベルでそれは入っています。But it has been what has been responsible for so much of your spiritual journey, pushing you along. だからこそ皆さんはずっとスピリチュアルな探求を続けてきたんですね。All right, another question? はい、じゃあ次の質問どうぞ。はい、レムリアのクリスタルシティスクールのモジュール1と4を今回受けようと思うのですが、2と3も受けた方が良いのでしょうか？ So, next question is, I am thinking of taking the module 1 and module 4 of the Lemurian Crystal School classes, but I haven't, but should I also take module 2 and 3? Well, we've set it up so that you can, each module has an integrity unto itself. So absolutely, take one and then you can take four. It does not have to be a linear progression. どのモジュールでもそれ自体で完全なものとなってますので、どの順番に受けてもいいですね。1を受けて、その後4を受けて、その後、また全体、このすべてを順不動に受けても構いません。So feel free to jump around a bit. なので、どんどん飛び回っても構いません。はい、続きまして、レムリアのスクールに行くことで何ができるようになるのですか？ So, what could one attain by going to these Lemurian schools? Part of it, most of it, yes, is to understand even more so what a paradigm is, how it shifts, why it shifts, and also that all of this has been foundational experience within you at the soul level. まずはですね、こちらの、実際の授業の方ですね。そこではパラダイムというのがどういうもので、どのように変わって、なぜパラダイムが変化するかについて話をします。ただこうした知識がすでにあなたの中に土台として入っていた、魂レベルで入っていたということも発見できるでしょう。As you know, as an example, your current paradigm is based upon power as domination, power as the ability to take from someone, power as bullying, yes? It is also based upon struggle and pain, linear causality, and it is against nature, quite honestly. That's the paradigm you've been living in that is now falling apart. 例えば今のパラダイムは、力とは支配することであるとか、誰かから奪うことであるという、そういう考え方のパラダイムですね。またすべては、順番通り、直線的にできていく、現実、また、自然と戦うような現実。でもその古いパラダイムが今まさに崩れつつあります。And a paradigm of experience can even can evolve, which Lemuria evolved, but Atlantis de-evolved. そして今、体験のパラダイムっていうのはレムリアのように進化していく場合もありますが、アトランティスの場合はパラダイムが退化していきました。And you are choosing out of this new paradigm to evolve into something else. そして皆さんはこの新しいパラダイムに入っていって別の存在へと進化することを選んでいます。And you are doing it through an evolutionary process called conscious choice. そして意識的に選択していくということで起きる進化ですね。それが今皆さんの地球で起きていることです。Which requires enormous responsibility at the personal level. 一つ一つ意識的に選んでいって作る現実。これは途方もない自己責任が伴いますね。And in many ways, you have been in training in many lifetimes and on many other levels of your consciousness for this lifetime. そして皆さんはたくさんの人生の中で、またいろんな意識レベルで、まさに今の人生のためにトレーニングしてきました。Because in this current world, you could be living in nightmare, you could be experiencing mediocrity, or you can be going for the dream. 今の世界では悪夢のような現実を生きることもできれば、凡庸な現実も生きることもできれば、夢を生きることもできます。
And we believe each person on this call is hearing the call of the dream or is going for more and more and more of the dream, which is a new paradigm, a new reality, a new world through which to experience life. そしてこれを聞いている皆さんの一人一人が夢の方を選んでいるはずですね。もっと夢の方に向かって新しいパラダイム、新しい現実、新しい世界を選ぼうとしています。You see, we'll just throw it in here, but that new paradigm, yes, is about more balance and harmony, recognition of the true feminine, true masculine. It is power based upon a dance between love and will, so it's more balanced. そして新しいパラダイムとは、例えば男性性、女性性のバランスが取る、真の男性性、女性性が戻ってくるということ、バランスと調和に満ちた世界、そして力とは愛と意志の間の調和的なダンスであるという、そういった世界になっていきます。And it's about co-creation, and it's about magic, and it's about learning how to receive more and more of your reality. また共同創造の世界であり、魔法のような世界であり、自分の現実をもっと受け取っていくという世界でもあります。Which makes life a joyous adventure. そうすると人生が楽しい冒険になりますね。All right then. So we believe we probably should move on, right, Rory-san? じゃあ進んでいった方がいいですかね。お願いします。Yes, please. Yes, All right then. So the Messenger of Light course, yes. First of all, the Messengers of Light, Danny was introduced to them in the early 90s, as some of you may have read. では、メッセンジャーフライトの講座について話をしますね。まずは、アニーはご存知かもしれませんが、90年代にメッセンジャーフライトに出会いました。What we love about teaching this class is it continues to evolve. そしてこの講座の素晴らしいところは、どんどん内容が進化していくということです。Because you are evolving so quickly as human beings now. なぜなら皆さん人間も今急速に進化しつつあるところです。That the veils between you and the opportunities presented by partnering with the messengers of light are much more intensified. ということで、メッセンジャーフライトとパートナー関係を組んで連携することで、よりたくさんの機会が開けていくということですね、これから。And they have been, as we said, parallel to those of planet Earth for a very long time, stepping in, being of service, helping, bringing healing whenever they can. Only now they are doing it through human beings who are conscious of the relationship that they have with them. メッセンジャーフライトたちは長いこと地球と並行で、例えば必要な時はヒーリングをしたり、人類に貢献してきましたが、今はですね、人間と組んで、意識的にそれを分かっている人間と組んで、奉仕をするのが好きです。And some of you made a pre-life agreement to work with them. Some of you are making the choice to work with them. And so they are responding with excitement to your choice to work with them. 生まれる前に合意をして、一緒に何かするっていう合意をして生まれてきている場合もありますね。また今選んでもいいわけです。そうするとメッセンジャーライトたちは喜んで協力してくれるでしょう。But we want the most solid relationship possible to unfold with those who make the choice to take this course. この講座を選んだ人には、しっかりとした関係性を作っていってもらいます。メッセンジャーたちとの。So the first weekend is the preparation and integration of body, mind, and spirit to receive a messenger of light, because you are channeling non-verbally. これはですね、メッセンジャーフライトの講座っていうのは言葉を使わないチャネリングと言ってもいいですね。なので彼らを受け入れるための、つながるための体と心と魂の準備をしていくという、それが1週目になります。You don't abandon your body so that they can work through you. They work through your chakra system. でもメッセンジャーフライトはあくまでもチャクラとつながるだけで、あなたの体を差し出す必要はありません。But we'll talk a bit more about who they are. We'll talk about your higher self as your gatekeeper so that you feel safe and secure. 彼らがどんな存在であるかは講座で話をしますね。また、ハイヤーセルフはあなたを守って安全を確保するための番人ですから、門番ですから、それについても話をします。But because the messengers of light
are very connected to that Arcturus gateway through which you go and experience that last bit of unconditional love. メッセンジャーフライトはアークトゥルスのゲートと関係していますね。アークトゥルスのゲートとはさっきも言ったように皆さんが生まれる前に最後の無条件の愛を体験する場所です。We do what we call, which is a sacred rebirth as part of your preparation. なので準備の一部として聖なる再誕生という儀式を行います。So that you travel back through that portal through which you came to experience that realm of unconditional love, so that you will be able, it will act as an attractor at the cellular level to the messengers of light as well. つまり生まれる前に通ってきたアークトゥルスのポータルをもう一回訪れ、そこで無条件の愛を体験したりするんですね。そうすればメッセンジャーたちを細胞レベルで引き寄せることができます。And we also, as part of your preparation, do a rod of light meditation where to open up the channels in your physicality so that you can more easily respond to the movements that they want you to make in working with someone. また準備の一部として光のロット、つまり光の棒を入れる儀式も行いますね。こうすると、体のチャンネルが開いて、メッセンジャーたちとつながったときに、彼らの要望に応じて体を動かしやすくなります。So they are looking for those who want to partner with them in co-creative healing for those of planet Earth. メッセンジャーたちはパートナーを求めているんですね。人間を癒す際に共同作業で一緒にヒーリングをしてくれる人間を探しています。And there are creative ways that you can work with them. You can work with them for long distance healing. It's not that each of you have to set up a table or open an office. いちいち、マッサージテーブルを用意したり、オフィスを用意することは必要はありません。そういう工夫して、例えば遠隔ヒーリングを行うこともできますね。And we also have people who come into this class who don't really want to become a healer, but they want the experience of the messengers of light. また、この講座には必ずしもヒーラーになりたいわけではないけど、メッセンジャーフライたちを体験したいという方もよくいらっしゃいます。And they come for a very personal healing for themselves. そして自分個人が癒されたいと思ってもいますね。And then we continue, yes, in the second module. And again, you do not have to do these linearly. そして次はモジュール2ですが、これもですね、この後は順不動に受けても構わないんです。And we'll continue to lay the foundation, doing meditations, doing blendings with the messengers of light to get you more and more in that channeling mode, yes, where you are able to receive them energetically because it's a process. ここでもさらに基礎を作っていきますね。誘導瞑想をしたり、メッセンジャーフライトとブレンドする、融合するというエクササイズをしたりして、どんどんチャネリングモードになっていきます。そうするとエネルギーを受けやすくなりますから。And in this module, you will learn how to do radiant light healing, which is probably one of the easiest initial protocols to co-create with the messengers of light, but extraordinarily powerful. そして、このモジュールではレディアントライトヒーリング、輝く光のヒーリングっていうものを教えますね。まだ、初歩的なものですが、非常にパワフルな、共同作業となるでしょう。And you will have time online to work in pairs so that you can also experience it individually. オンラインですが、ペアワークもできますね。個々の皆さん、個々の参加者が実際に体験できるように。And we cannot express how excited the messengers of light get with a new class each and every time. また、メッセンジャーオブライフは新しい講座を開くたびに非常にワクワクするようです。And they are here in selfless dedication to this evolution of process and healing that humanity is in right now. 彼らは今人類が体験している進化とヒーリングに貢献するために無私の奉仕をしてくれています。So we just want to see if there are a couple quick questions about that, perhaps, Ruri-san? はい、じゃあこの、メッセンジャーフライトのモジュールについてもし質問があれば受けたいと思います。
はい、では、先ほどの引き続きの質問で、そのままちょっとあげますね。アニーさんからたびたび聞いたあるだけのヒーラーという言葉が気になっています。今回、はこのお話もっと聞くことができるでしょうか。Okay. So Annie or Luma always talk about healing just by being. So Oh. would she or Luma, would you be able to talk more about this in module 4? Yes, in module 4, yes. Because you need to develop a relationship with the messengers of light first, yes. はい、モジュール4ではその話をしますね。ただその前にメッセンジャーたちとの関係を作っていく必要があります。And it's a personal training of your own emotional, mental, and spiritual bodies as well. そしてあなた個人のトレーニングでもありますね。感情体、肉体、感情体、そしてスピリット体を、鍛えていきます。But it is an absolute outgrowth of some of the shifts and changes that are happening in your current world. でもこうしたことも、今の地球で起きている変化の結果と言えます。That new paradigm, yes, it's about more balance and harmony. So rather than a focus on doing, it incorporates beingness, which is connected to soul. なので、例えば新しいパラダイムでは、バランスと調和が必要だって言いましたよね。これからの doing、つまり何かをやるっていう世界から、ただあるという状態へと移行しますが、これはより魂に根ざしたあり方です。And learning that sometimes being healing and being with a client in focused attention, sometimes that alone is all that is needed. そしてただヒーリングの存在としてそこにいるだけ、あるいはクライアントと一緒にいてあげるだけ、もちろん相手に注意を向けながらいてあげるってことですが、それだけが必要であるってこともよくあるんです。But in that state of beingness where you allow the energies to simply flow through you, creating a domain of healing in which someone can make the choice to let themselves be healed. Because ultimately, a healer does not heal anyone. They create the domain in which that person can make the choice to allow the healing. つまりそのあるだけのヒーラーっていうのはただそこにいるだけでエネルギーが自分の中を通っていくのにただ任せるだけのヒーラーですね。そして、最終的にはヒーラーが人を癒すわけじゃないんですね。ただ、そのヒーラーはヒーリングのための空間を作るだけ。その中で癒されるかどうかは、そこにいる、患者が、選ぶことなんですね。つまりヒーラーは、最終的には何もしてないわけです。ただ、癒しの領域を作って癒されるかどうかは相手が決めること、選ぶことです。And we're glad you brought that up because so much of these modules, yes, individually are talking about the nuance of being a healer. この質問が来てとても良かったですね。というのは、こうしたモジュールの多くは、ただ、ヒーラーであることはどういうことか、その精妙なニュアンスについて伝えている部分が多いからです。What is your responsibility? What's not your responsibility? So on and so forth. つまり、ヒーラーとしてどんな責任があるか、そして、責任がない部分は何か、そういったことについても話をします。So again, we could talk all day, obviously, about any of these modules, but we do have limited time here. So, Ruri-san, did you want another question answered, or would you like us to go into a meditation? これについてもいくらでも話しますが、次は、どの段階に行きましょうか、ルリさん。そうですね、たくさんご質問いただいているんですが、ちょっとお時間の関係で全てお読みすることができないので、このまま次のワークに、行かせていただきます。Well, there are many more questions on the chat board, but since we don't have time, we would like to move on. All right, then. All right. Well, we just want to say thank you to everyone. And we're sorry that we did not get to your unanswered questions. So we would invite you to merely kind of sit with the energy, sit with your higher self and soul, so that what is most appropriate for you absolutely unfolds. We do want to add this. We like to have fun in our classes. you like the what? Sorry? We like to have fun in our classes.
はい、そうですね。じゃあ、そろそろ終わりに近づいていますが、皆さんの質問に全部答えられなくてごめんなさい。そして、しかし今回皆さんに会えてとても良かったですね。ぜひこの、エネルギーの中に、座って、ハイヤーセルフや魂が、必要なことを、導いてくれるようにしてもらいましょう。そして私たちは、講座では楽しくすることが大好きです。And each one of you listening, you are here to actively participate in whatever way in this evolution of consciousness and in this building of a new paradigm out of which that new world will unfold. そして皆さん、これを聞いている皆さん一人一人に申し上げますが、皆さんはこの意識の進化に積極的に参加するためにここに来ました。どんな形でもいいんです。また、新しいパラダイムを作って、そこから新しい世界が出現するという、この過程にも参加するために生まれてきたんです。And the light of the divine works through you towards that unfoldment. そして、そうなるというのはそうなるように、神の光があなたを通して働くことでしょう。So let that in, be willing to become a cauldron for that light of the divine. それをよくかみしめてください。そして神の光を入れる器となることを良しとしてください。Because it's not just for humanity, it also changes your own life. というのは人類のためだけではありません。そうなることであなた自身の人生が変わるからです。All right, then. So, with that said, we invite each of you, we just want to say that because this is on Zoom, there will not be music as we give this meditation, but we will send Ruri-san music later, tomorrow at some point. Annie will, and she will combine it with our words tonight so that when you have the recording, there will eventually be music on it. All right? Is that right, Ruri-san? はい、そのようにいたします。そうですね。今回は Zoom なので、通常は誘導瞑想には音楽がかかってやるわけですが、Zoom 上それができないので、録画が終わった、セミナーが終わった後ですね、私の音楽をシンクロニシスのスタッフの方に送って、そして、音楽と、そして、瞑想をつなげて皆さんに送らせていただきます。So we invite each of you now to make yourself comfortable and close your eyes. はい、では誘導瞑想に入りますね。体を楽にして目を閉じましょう。And to do what you do behind those closed eyes, to begin to enter into an altered state of consciousness called meditation. そして目を閉じて、そして瞑想という変性意識状態へと入っていきましょう。So take a few deep breaths to relax and to let go of everything that we have said so you can be present in the meditation. では何度か深呼吸をして、これまで聞いた話は全部忘れて、瞑想のために今ここにいましょう。Let go. 手放して。Sinking deeper now. もっと深く入っていきましょう。And as you sink deeper, your body begins to relax even more and becomes heavier and heavier. 深く沈んでいったら体がどんどん重くなって、さらにどんどん下へと沈んでいきます。Indicating you are moving into the more real of your consciousness. これはあなたがよりリアルな意識状態へと入っていっているということを示しています。So we will count down now from 5 to 1, and with each descending number, you will sink deeper. And on the count of 1, you will find yourself in your internal world in a beautiful, safe place in nature under a canopy of stars. では、これから5から1まで数えていって、数が減るたびにあなたはもっともっと深いところに降りていって、最後は自然の中の安全な場所に、星空の下にいることになります。5, 5、 4, 4、 3, 3、 2, 2、 and
1. そして1。You know you're there. You feel the ground beneath your feet. もう着いたようです。あなたは足元の地面を感じているところです。And you feel the coolness of the night air upon your cheeks. 涼しい夜風が顔に当たっています。But you sense yourself being embraced by the safety and security that is here. この空間の周りの安心や安全な感覚に包まれている感じがします。And you relax even more into this space in your inner consciousness. するとあなたはこの内なる意識の中へとさらにリラックスしていきます。And now that your eyes have adjusted to this shift in resonance, you begin to look at all that surrounds you. もう目が周りの波動の変化に慣れてきたようなので、あなたは辺りを見渡します。The moon is almost full above you. 月がほぼ満月に近い月が頭上で輝いています。And you immediately see the brightest star in the sky, the star of Sirius. そしてすぐに最も明るい星が、シリウスの星が輝いているのが見えます。And you catch your breath, remembering home. あなたはふるさとを思い出して思わず息を飲みます。And you let yourself be filled with the light of that star of Sirius. あなたはシリウスの光で自分が満たされていくのを感じています。And you might close your eyes and breathe it in. 目を閉じてその感覚を呼吸とともに吸い込んでもいいでしょう。And as you do that, you begin to sense some movement around you. すると辺りで何かの動きを感じ始めます。It is the messengers of light who come to surround you now. メッセンジャーオブライトたちがあなたの周りに集まってきたようです。To hold the space, to hold the domain. 彼らはこの空間を、この場を保持するために来ています。And as that light of Sirius now penetrates your space. そしてシリウスの光が今あなたのいる場に差し込んできます。And begins to expand. そして広がっていきます。The messengers of light send their love and healing into that light of Sirius as well. そしてメッセンジャーオブライトたちもその愛とヒーリングの光をシリウスの光の中へと送っていきます。And behind those closed eyes, you let it in. あなたは目を閉じたままそれを受け入れていきます。This beautiful healing resonance that surrounds you now. あなたは今この美しい癒しの波動に包まれています。And even behind those closed eyes, you can sense that connection to Sirius, and you know that the light is still flowing towards you. あなたは目を閉じたままでもまだシリウスとのつながりを感じ、その光があなたの方へと流れ込んでいるのを感じています。And you open not just to the healing of this light, but to the power of this light. あなたはこの光のヒーリングの力だけではなく、そのパワーにも意識を開きます。And in your imagination now, you sense those healers, those mystics, those teachers of Sirius. そして今、イメージの中でシリウスのヒーラーたち、先生たち、神秘家たちの存在を感じています。They travel upon this light to be close to you. 彼らはシリウスの光に乗ってあなたのそばに来ています。Let them come. そばに来させてあげてください。Imagine a circle of messengers of light around you, and within that circle, these beautiful beings of Sirius come to you.
あなたはまずメッセンジャーオブライトたちが作っている輪に囲まれています。そしてその輪の中にさらにシリウスの存在たちがやってきます。And they begin to work with you not only at the physical level, but also the emotional, mental, and spiritual levels as well. 彼らはあなたの体に肉体に働きかけてくれます。またそれだけではなく感情レベル、メンタルなレベル、スピリチュアルレベルにも働きかけてくれます。Nothing is linear. 何一つ直線的なものはありません。Let yourself just surrender the need to know what is unfolding. でいろんなことが順不動に起きていますが、分かる必要はありません。ただ今起きていることに委ねましょう。All of these beings are a part of your own spiritual ancestry. 彼らは皆あなたのスピリチュアルな先祖系譜の一員です。They know who you are. 彼らはあなたが誰であるか知っています。And it is a privilege to give to you at this time. あなたのことをよく知っていて、今のあなたにこうして与えることは光栄なことだと分かっています。Let go. 手放しましょう。And now there is a beautiful energy shift. そして今、素晴らしいエネルギーシフトが起きます。It is the blue light of Sirius now that comes. 今、シリウスの青い光、ブルーライトが来ています。A beam of blue light flows from that star. そのシリウスという星から、青い光線がやってきます。And you feel it penetrate your heart and chest and flow through you. その光は、ビームはあなたの胸やハートに、届いて、あなたの中を通って流れていきます。Going into your cells, between your cells, and rising just above your skin. 細胞の中に入って、細胞の間にも入って、ちょうど皮膚から少し行ったところまで広がっていきます。Until you are in a womb of blue healing light from Sirius. やがてあなたはシリウスの青い癒しの光に包まれて子宮の中に入っているような状態です。And on this blue light now, traveling to you, are the ancient ones. そして今この青い光に乗って古の者たちがあなたの方へと近づいています。Maybe one, maybe two or three. 古の者たちは一人か二人か3人かもしれません。Traveling on the blue light to be with you. 彼らは青い光に乗ってあなたのそばに来ました。You sense the movement of their robes around you. あなたは、彼らの周り、彼らの絹ずれの音を周りに感じています。And you know that they have come to gift you. 彼らはあなたに何かを与えるために来ています。For they bring the counsel of heart and mind and service. 彼らはハートとマインドと奉仕の心を持っています。Or they bring the gift of empowered destiny. あるいは力強く自分の運命を生きるというギフトを携えています。Abundance. 豊かさや Hope, success. 希望や成功。And you will feel one of them bring one of these gifts to you by placing their hands on each side of your skull. 古の者の一人があなたに今言ったギフトの一つを持ってきます。まずは両手をあなたの頭蓋骨の両側に置いてくれます。Receive
this gift from this ancient one who is with you. では、この古のものからのギフトを受け取ってください。The gift of destiny, the gift of abundance. 運命というギフト、豊かさというギフト。The gift of magic. What one do they bring for you? It's unimportant to know. 魔法というギフト。ただどのギフトをもらったかは知る必要はありません。And they bring their counsel to you. そして、彼らの助言も与えてくれます。Let it flow into you. They know what you need and require at this time. その助言が入ってくるままにしましょう。古の者たちはあなたが今何を必要としているかちゃんと分かっています。In this blue light, simply receive from this ancient one. この青い光の中で今はただ古のものから受け取りましょう。Satisfied that their gifts have been received. 古の者たちはあなたがギフトを受け取ったことを喜んでいるようです。They recede into this blue light. そして、満足して彼らは、青い光の中へと戻っていきます。And you begin to sense a shift in energy. するとあなたはエネルギーが変わったことを感じ始めます。And you now know that the messengers are also beginning to depart. またメッセンジャーフライトたちもこの場を離れつつあります。As well as the mystics and healers who have also come from Sirius. またシリウスのヒーラーや神秘家たちも、離れつつあります。They all return to their domains. 彼らはそれぞれの領域へと世界へと帰っていきます。Leaving you to dream a future. あとは、ここに残ったあなたが、自分の道について夢を描くだけです。And on the count of 5, you will come back into this space. では5つ数えながらこの場に戻ってきましょう。Not needing to know or to remember anything more than is necessary. 必要以上のことを覚えておく必要はありません。1, 1、 2, 2、 3. 3、 Coming back now. 戻ってきましょう。4、 And 5. Coming back. Coming back. 戻って We き don't ま want to す。 leave anyone out there, yes? 誰か残ってる人いないでしょうね。全員帰ってきてください。Oh, we thank each of you for your participation this evening, yes? And we look forward to aiding you in this unfolding journey, whether it be with the messengers of light, whether it be to have greater understanding about the unfolding new paradigm, understanding about Lemuria and the unfolding state of mind that is Lemuria, that is necessary moving forward. では今日参加してくださった皆さん一人一人に感謝します。今後も皆さんの道をぜひサポートしたいと思います。メッセンジャーオブライトの講座でもいいし、あるいは新しいパラダイムについて理解を深めたい方、レムリア的な心の在り方について理解したい方、そのどれにおいてもサポートしたいと思います。And so we want to thank you as well, Sayaka. We have not been with you in a while. そして通訳のさやかさんも久しぶりですね。ありがとうございました。Thank you, Luma. Yes, and we look forward to our time together and with you as well, dear Ruri-san. So we thank everyone with much love
Much love, much love. Good day. SJ のルリさんにも感謝しますね。そして皆さん一人一人に、たくさんの愛を送ります。良い一日を。Thank you, everyone. A big love hug from me as well. Thank you for attending. 皆さんありがとうございますね。私からも大きな愛とハグを送ります。Thanks, ありがと Saika. うござい Bye, ます。 Marie-san. Thank you. All right. Bye-bye, everyone. Take care. 皆さんお気をつけて。